Bann kamarad, bonswar. Mo pe trouve lor Waza FM ki gouvernman pe al koul sa bato Wakashio la, kot li ete la, demin gramatin, zedi gramatin. Sa gouvernman la paret, koumadir, li pe rod koul Lil Moris aux yeux de la communauté internationale, avek sa sit ki li finn swazir pou koul bato la laba. Mo dimann zot reflesi avek mwa. Lor Waza FM la, li pe dir, mo pou lir sa ansam ar zot, ki le comité technique s'est engagé à effectuer le sabordage de manière appropriée, quote, pour qu'il ne cause aucune pollution en mer ou n'interfère avec la route maritime, unquote. Alor, si li pa pou koz polision, kifer bizin al zet li? Si zafer la prop, kifer bizin al zet li laba? Kifer pa kapav gard li la? Quelle est l'urgence? Poz zot sa kestion la bien. Eski ena prev lor la de je ne sais quoi ki pe rod detrir? E sa se enn premie kestion. Enn deziem kestion se, si li pa pou polie laba, savedir li pa pou polie osi kot nou, kot li ti ete avan. Alor, be kifer bann la pe tir li la, pe amenn li laba? Se enn kestion bien inportan, sa. Alor, sa gouvernman la, li pe fer Moris tonbe devan lezie de la kominote internasional, avek sa bann desizion stipid ki zot pe pran la. Ki nou bizin fer antan ki enn pep ki pa dakor, ki ne dit mot consent? Alor mwa, mo panse ki nou bizin koze, ki nou bizin exprime, lepep bizin exprime lefe ki nou pa deryer sa gouvernman iresponsab la avek so bann desizion ninport ki li pe pran. Se pou sa ki demin, mo anvi organiz enn protestasion. Alor, mo kone ki bizin pran permision avek komiser de polis pou nou organiz enn protestasion, me sa pran enn letan. Or, la sitiasion est urgente. Demin gramatin, bann la pe koul sa bato la laba e nou bizin azir o pli vit posib. Lalwa, sepandan, permet ki ena 10 dimoun ki reyini ansam san ki li koz okenn problem. Se pou sa ki demin, mo pe invit zot a la Place d'Armes. Selman, kan nou diboute laba, nou bizin fer bann ti group de 10 personn inpe partou. Se pa, gard enn distans 5 met ant to bann group. E lerla nou kapav kriye, exprim nou, dir tou sa ki nou ena pou dir. Li pou enn protestasion mem parey, me nou pou respekte lalwa. Parski lalwa dir ki nou pa gagn drwa ena plis ki, ena 11 dimoun ou plis, swa 12 dimoun ou plis. Me nou gard 10. Nou fer bann ti group de 10 personn. Alor, mwa, mo pe al Place d'Armes a 7 er demin gramatin pou exprim mo mekontantman sur la fason ki sa gouvernman la pe azir. Mo invit zot tou vini e mo dir zot bien respekte sa konsign la, fode pa ki okenn parmi nou arete demin. Respekte sa konsign la, fer bann group de 10 personn maximum e repann nou, nou spread partou. Enn group 10 isi, enn group 10 laba, enn group 10 laba. Nou gard enn distans 5 met ant tou group pou ki personn pa kapav dir ki nou pe fer enn protes ilegal. Parski nou pe respekte lalwa kan nou fer sa. E nou pe fer sa parski nou pa gagn letan pe al demann permision pou fer enn zafer, parski demin bann la a 7 er gramatin, apartir de, mo pa kone ki ler ki zot pou deside koul sa bato la. Alor, nou pena letan pou tergiverse, nou pena letan pou pran permision, tousala la. Nou desann laba, nou exprim nou koler, nou exprim nou dezakor, nou exprim lefe ki nou pa siport sa gouvernman la, ki nou pa deryer sa gouvernman la, e ki nou pa approve de sa ki sa gouvernman la pe fer. Tou dimoun ki pe vini, reponn anba sa post la. Me mo dir zot enn zafer, mem si mo bizin al laba tousel, mo tousel pou kriye demin, mo pou fer li. Mo pa pe dir zot 7 er 10, mo pa pe dir zot 7 er 15, mo pe dir zot 7 er. Borde zot tou ki kapav, tou bann volonter, tou bann dimoun ki pa kapav res trankil devan such irresponsibility. Borde laba, me mo redir zot, respekte sa 10 dimoun par group la, li siper inportan. Ok? Mo espere mo kapav kont lor zot. A demin, 7 er gramatin, zedi, le 20 out, nou montre sa gouvernman la ki nou pa dakor ar li e ki nou pa pou res trankil. Mersi bann kamarad. Fer pas lemesaz.